Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Na Australian airline Jetstar e sa imatai ni waqavuka sauraurau duadua na kena veiqaravi me vuka mai Gold Coast ki na noda vanua. Na kena ro mai edaidai na waqavuka oqo ena vukea na toso cake ni wiliwili ni saravanua era gade mai ki Viti ki na 50,000. Dina ni vakila na dredre vakailavo na kabani ni vuka oqo. Ia eratou nuidei ni ratou na rawa ka sara vakalevu ena nodratou usa pasidia mai vanua tani me ra gole mai ki Viti. Ena vuka vakatolu mai ena dua na macawa na waqavuka oqo, oka kina na siga Tusiti, Lotulevu kei na siga Vakarauwai. E dodonu me na solia na itaukei ni qele na veivakadonui kevaka me vakayagataki na nona qele me vakayacori kina na veivakatorocaketaki. Vakaraitaka na veika oqo na vunivola tudei ni tabana ni veika vakaitaukei o Savenaca Kaunisela ena gauna tarogi koya kina o Samuela Vunivalu, na lewe ni palimedi, me baleta eso na qele ka bibi vua na itaukei ni qele ka qai sega ni vakatara me vakayacori kina na veivakatorocaketaki. E kaya o Kaunisela ni dodonu vua na mataqali me solia na veivakadonui kevaka e gadreva me vakatorocaketaki kina e dua na tiki ni qele. E solia na nodratou ivakatutu na tabacakacaka ni veika vakaitaukei ki na Standing Committee ena mataka nikua. Sa tomana tiko ga na matanitu na kena wali na leqa ni veivakavaletaki ka ra vakila tiko e levu na lewe ni vanua. Oqo e salamuria tiko ga na kena mai tara e 48 na rumu ni moce ena Naqere Public Rental Board Housing Estate mai Savusavu. Vakadeitaka na Public Rental Board ni tiko ena 3.3 na milioni na dola na kena isau vakailavo ka veivuke kina na matanitu. Ki na qito, ena sega ni vakaraitaka na soqosoqo ni rugby union na levu ni lavo eratou na wasea na noda timi ni rakavi lewe vitu ni oti na nodratou qaqa mai Hong Kong ena macawa sa oti. O Viti a vakadrukai Niusiladi ena 33 kei 19 ena fainala ka rawata rawa kina e 150,000 na dola ilavo ni Amerika. Vakadeitaka na vakalesilesi e liu o Radrodro Tabualevu ni sa kilai tiko na levu ni lavo era na wasea na cauravou, ia ena sega ni vakaraitaka e vica ena ciqoma e dua na dauqito. Ena tekivutaki tiko na sotasota ni Japan Sevens ena macawa oqo, ka rau na sota o Viti kei Welesi ena 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai ena imatai ni qito vakatobu. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Ka levu sara tiko na veisere talei o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere.